parpan nangthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen. Amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, neli nanglitum kadokave aphan ilitum ahemphu Jisu Khristo amen pen kardom nangchipilo, kardom. Pini ke ningkan arjon angbong hini abhomkuru arni lo. Chu arui abhomkuru. Atheke Hemphu Jisu Khristo Jordan alangroi alangjeng along baptisma kedeng a-arni pensi ningkan arjon abotor kecheng. Lasi pini ke hini abhomkuru arni lo. Lapen pini arni aphan sonthom Bible kaporhi angdeng mondoli ekapaporhi toi do. Aphrangsi akaporhi ke kethanmek abang Isaiah kitab pensi ilitum ke-endam, angdengpi 49, angdengso 3 lapen 5 pen 6 an alam. Adunthu akaporhi ke Paul sangho kangthir Korinth asor atum aphan kelo akido aphrangsi abang pensi ilitum ke-endam, angdengpi 1, angdengso 1 pen 3 an alam. Lapen birta keme abang ke John ketok ateng Hemphu abirta keme, angdengpi 1, angdengso 29 pen 34 an alamsi ilitum kaporhi. Lason thom Bible kaporhi alam ilitum pangrompet pen eson sonni kelongdam alam do. Lahei alam le ilitum chethan lonang. Aphrangsi akaporhi, atheke kethanmek abang Isaiah kitab pen kaporhi alam along lasonsi ilitum alam kelong. Arnam Isaiah aphan hanglo lapen inut kethanmek abang pemanlo pusi Isaiah amethang alam ekachethan. Lapen Arnam alangliphan lapuson kethanmek abang kapeman ke Arnam alangli pen ajok pirthe rat pharo rat suri atum aphan kapathe-angji pusi aning kehang. Lapen Arnam alongsi kejok kelong pu alam kapethanji pu aphansi Arnam Isaiah aphan kangvai pu alam. Kalanglo, Arnam pen ajoksi Isaiah kethanmek abang manlo, Arnam rat aphan kethanji pu alam Isaiah angho pensi Arnam thanlo. Paul sangho kangthir ta alangli Korinth asor atum aphan lasonthot alamsi kachethan. Atheke alangli pulo, Arnamsi neliphan nekehang, lapen nanglitum aphan ta nangkehang, lapen nangkapangthir. Nanglitum aphan Hemphu Jisu Khristo amen nangkaparnoji pu aphansi alangli nanglitum aphan nangkehang, lapen nanglitum pen ajok Jisu Khristo amen pirthe kapachetakji pu aphansi nangkehang pu. Don atum, birta keme alam along abang ta lason thakthak alamlo. Atheke John Baptist, Jordan alangroi langjeng along baptisma kipi abang, Hemphu Jisu Khristo aphan hakhi chodunsi pulo, jaho langtha, alangli helo Arnam ameresak aso, pirthe apap kanghordet abang. La-anchot ta kali, alangli puthulo, alangli baptisma kedeng ahut, neli rideng, alangli baptisma nangkedeng ahut, neli sining chingpudangsi karjong kangthir alangli aphuthak nangkanghu theklonglo pu, alangli pulo. Alangli lason kepu ke, Hemphu Jisu Khristo aphan alangli hakhi kechodunlo. Kopi ahakhi lo? Lake alangli Hemphu Jisu Khristo ke Arnam aso, arni aso. Lapen pirthe apap kanghordet abang. Don atum, Ilitum lahei alam chethandet aphi eson sonni kamatha dam nangji alam do. Alam abang ke lapulo. Kethan mek abang Isaiah aphan, Paul sangho kangthir aphan le Arnam kehang asonsi Arnam ilitum aphan ta ehanglo, epangthirlo, lapen Jisu Christ aphan epapekroi theklo. Jisu Christ aphan kekroi pensi pini arni ilitum ke kejok kelong atumlo pu chipu longlo. Non ilitum pisi klem apotlo ma? Ilitum aphan mondoli nangkapeklem toi lapen Hemphu Jisu Christ amethang mamata aning kehang akam ke lahelo. Ilitum kethan mek abang man nangpo. Kethan mek abang keman pulo tangte lake kopilo? Arnam aning kehang alam rat atum aphan kethan. Arnam mo Isaiah aphan ta pirthe akathe-ang kapinchongji pu aphansi kehang pu alam kipudam ta do. Lasi ilitum pirthe akathe-ang man nangpo. Ilitum pen ajoksi Arnam alam, arni alam monit atum nangchinidun nangpo. Lapen dolang, ilitum Arnam alam kethan nangji atumlo. Lasi ilitum Arnam ade angtur man nangpo. Arnam amethang mamat ke ilitum angbong vangvedetji mene, nangdo le nangdodunver pu seta ilitum lapu dengrong mek reng, mek kereng pen theklongle ke mati. Lasi Arnam ilitum pen ajoksi alangli ning kehang alam pirthe aphan kapachini. Lasi ilitumsi alangli de, alangli ingtur man nangpo. Arnam aning kehang alam ilitum pen ajoksi rat pharo, rat suri atum chini nangpo. Ilitum Arnam aphan hakhi chodun nangji. Ilitum ke baptisma kedeng pen ajok Arnam asomar manlo. Lasi Arnam asomar atum a-ot adur chepedosi ilitum bang atum aphan elam pen punon, ekam pen punon hakhi chodun nangpo. Arnam do, Arnam ilitum along do pu than nangji, peklang nangji. Lapen ilitum baptisma pen ajok kethan mek atum kemantang atumlo pi apot, ilitum Arnam aning kehang atengsi ilitum ta ekai chereng nangji. Ning hanglet alingsi keklem kedam pu kalidet nangji. Arnam ilitum aphan thangbak bele ekethip eketheng kali. Alangli ning kehang ateng ekapeklem ekapedamji aphansi Arnam ilitum aphan nangkethip. Lasi ilitum elam pen, ekam pen Arnam aphansi hakhi chodun nangpo. Arnam aning kehang, mohet ta neli pulo, lake alangli dak, alangli tur kachepetheji aphan, ilitum alangliphan chinisi, alangliphan kroisi, alangli ning kehang ateng klemsi, damsi, mo arni si arni ha sining alangli along kedodun longji, kethakdun longji aphansi Arnam ke ekethip. Lasi ilitum Arnam asomar a-ot adur kopilo ma, kosonlo ma pu ilitum chinidun nangpo. Laso a-ot adur atengsi ilitum do nangji, thak nangji, lapen bang atum aphan ta than nangji, mum nangji. John mo ilitum aphan nangthanlo. John Baptist abang Jisu aphan theklongsi, "Jaho Arnam ameresak aso," pu pulo. Ilitum ta lasonsi bang atum aphan, "Jaho Jisu, alangliphansi neli ke kekroi, nanglitum ta kroinon," pu ilitum than hai nangji, than thek nangji, than nangji. Anke ilitum Paul sangho along ta charlidun me. Atheke alangli methang ta chipulo, neliphan ta Arnam si nangkehang, lapen nanglitum Korinth asor atum aphan ta Arnam si nangkehang. Pudamlo tangte, neliphan, nanglitum aphan, ilitum kadokave aphan ta Arnam si ekehanglo, lapen Arnam ekehang atheke mo pen ta ilitum chethanlo, alangli dak, alangli tur kachipetheji pu aphan. Lasi alangli ning kehang keklem nangji ke kenangsot. Don atum, Arnam si ilitum aphan ta ekehang pu alam neli rui lemdet lemdatlo. Atheke lake akenangsotlo. Neli ta neli methang aning kehang pen le pirthe kevang kali. Nanglitum ta nanglitum methang methang aning kehang pen le pirthe kevang kali. Arnam si ilitum aphan kai lapen chethe nangkipi. La apotsi, laso akai, laso achethe, ilitum chirim peme nangji. Chirim peme nangji pu kepudam pen, neli kipuji pu ke lalo. Ilitum Arnam aphansi kam klempi paphrang nangji. Emethang akam ekapacheklemji aphan le Arnam ekithip kali. Chethe ekipi kali. Alangli ning kehang kapeplengji aphansi Arnam ke ilitum aphan nangkithip. Jo lason pinak apot Arnam aning kehangsi ilitum ri paphrang nangji. Lapen don atum, Arnam arat atum, nahok le do, nahok le dam seta, John Baptist le, jaho Jisu, Arnam ameresak aso pu kipu pen hakhi kecho. Lapen sining nangchipudamsi alangli aphuthak karjong kangthir nangkehir neli theklonglo pu kipu ason, ilitum ta Hemphu Jisu Khristo aphan, bang atum aphan elam pen ekam pen paklang lonang, alangli lamjir than lonang, alangli ilitum aphan ekapejok akam, alangli thengparpan athak kithidam lapen nangkerengthu alam ilitum ekai dotik, ekai jangje tik, echethe dotik, Jisu amen parno ponbom lonang, bang atum aphan ta than ponbom lonang. Jisu Khristo aphan ronang.